Kia pai korōria hōnore hareruia kia Ihowa ngā mano, Matua Tama, Wairua Tapu, ngā ingoa pono me te māngai Āe. Ko Hina te maunga, ko Ngāihu te awa, ko Kuraupō te waka, ko Parewanui rawa ko Rātana ngā marae, ko Ngāti Tauira te hapū, ko Ngāti Apa te iwi, ko Te Angash tōku ingoa. He aha te mea nui o te ao nei? Ko te aroha, ko te wairua, ko te tupuranga o te tamaiti, te manaaki, te oranga, ko te tangata. He maha ngā mea whakahirahira i tēnei ao ki ahau. Ko tōku whakapapa, ko tōku whānau, ko tōku mātauranga, ko tōku māramatanga i tini o ēnei mea. Engari ko te mea motuhake ki ahau ko tōku Māoritanga. He tino waka hirahira mō ahau ki te mōhio i tōku whakapapa, nō te mea ka taea au ki te mōhio ko wai au, nō hea au, ko wai ōku tūpuna. Mēnā kore au e mōhio i ēnei mea, kore au e taea ki te whai tōku huarahi tika. Ka whakatinana tōku whānau i ngā taketake mō tōku oranga. Ko ngā mea nunui ko te aroha, ko te manaaki, ki te arahi, ki te whai te huarahi tika, mai i ēnei ka taea e au ki te tutuki i ōku moemoeā. I kuraina au ki Wanganui City College. Ko ahau tētahi o ngā paeārahi mō ngā tauira i tōku kura. He tino waka hirahira te mātauranga ki ahau me tōku whānau. E ai ki ngā tūpuna, ko te manu e kai ana te miro, nōna te ngāere. Ko te manu e kai ana te mātauranga, nōna te ao. Ko tōku māramatanga tētehi mea nui rawa atu ki ahau me tōku whānau, ko te Hāhi Rātana tēnei. I te 8 o Noema i te tau 1918, ka whakatau te Wairua Tapu o Ihowa ngā mano i te pā o Rātana ki te taha o Tahupōtiki Wiremu Rātana. Ka haere mātou ki te marae o Rātana ki te pā whakamoemiti ki ngā rā nunui o te hāhi. Pea ko te rā nui rawa atu ko te 25 o Hānuere. Ko tēnei te rā i whānau mai a Tahupōtiki. Ka waka kōtahi tātou te iwi Morehui o te motu ki Rātana Pā hei waka nui i tēnei rā. E ai ki ētehi tangata ka mahi kino ngā taiohi o ēnei rā nō te mea kore rātou e mōhio nō hea rātou, kore rātou e mōhio o rātou tūpuna me ō rātou mahi. Nō reira ki ahau he whakahirahira ki te whakarongo, ki te hono me tō whānau hei ako nō hea koe, ko wai koe.